Adi Adi emdulu ami amo mole abu loke taddupe. Supak Adi ke mingmem katoka hi ngolu mima pelengkan bitungku. Hi muji lenna ibolan lenna kedinge. Airuna hekelo lengkin tung kangkatoku. Hekena ngoluk Adi amolo hekom. Potruna Adi ke menggenam atiko ikai. Em nulu takame. Kaman enman kiman nekom kaman bilangka. Delok kerepet sining takamem kamo lapelai dung. Ngo Adi lok YouTube kelina kedingem kom keangko takamem. Mimum yameng youth hupak ke iman dunem kamo langka. Ai ai ke mole lok. Ai ai ke mole mole lok ai ai ke amin gena atiem amiem repesinying kori kumdang delokke state abidem kom kamo pelai country abidem kom kamo pelai dung delokke ngoluk Adi agomem kom amiem kom poge mola pelai dung. Dename ngolu aying kem aying agomem English Hindi em luti dum bilo no Adi kom ngolu agomem kom aying kom pola pelai dung ngok menam lo medung kap. Deyem ngoluk Adi agom hem kom bottena agom language kope lamme lamkulo ibiem ngo medung del. Takame ngol yeman mel aidung. Ami agom hem kom luji nam de bottena me delok legape he ngoluk Adi yetalok botteruna takam ke luyar nam meyar nam kenyar nam nuluk buluk takam ke porinam keangko youth delok takame kali namem hupak kenna pane meri ilen bolangkula ilen botungku. Manmur jamo bulum tattiname, hi ngolu lengkan bitungku deiname, Lomlo Darang, delokke Bapok Jerang, Mamu Nonang, Lotiang Talo, takam takamem holo nolu ennigla kalai aminem. Hi tannen bitungku takamem deiname hi Siang Robeng lo kadung. Deiname bedang abelo ilen bitung deiname him ibona kidingem kom takamem. Ngolu koilla pelai dung takame koidung ngolu. Deiname hi muji namlok himoko ken namlok. Adi aminem duyar mone Adi gite konelo hekena atiko pilik binamem. Kalangka deiname hi idung takame. Kangape nam idung delokke kangaye. Ngoluk lengkan, ngok lengkan nam hok kalang kom amie kangaye. Dek legape heka tim kamo pelai idung de mem kumdung. Airu do, airu do, kabilaika. Takame, kabina takamem kom kumdung.